Buena, mi gente, bienvenido al canal de Erika Sheidy, el canal bilingüe de inglés a español y español a inglés. Welcome to the Erika Sheidy channel, the bilingual channel, English and Spanish and English. So, we're going to react now to El Solitario, pura merda, pure excrement. Puro excremento, que lo pidió Guillermo Morinigo. Requested that I reacted to this song. And he said that it talks about real stuff, que habla de cosas verídicas. Me dijo, escúchalo, reacciona, que habla de temas interesantes, que habla de cosas verídicas, de verdad. Y José Martínez me pidió que reaccionara a más de El Solitario, pero de las viejas. José Martínez, another one who requested not this song, but he requested that I react to all songs, okay, of El Solitario, so that I can understand him better, also that I or to see what I think about it, to get my opinion, I guess, para tener mi opinión acerca de las viejas del Solitario. Las esperanzas siempre auspician servidumbres, tentadas al abstracto aroma de la incertidumbre. Así nace el desdichado y muere el hombre, esclavizado en la promesa de su cumbre. Si la emoción es un recuerdo del futuro y la memoria se sostiene en paroxismos, me condeno hacia un Alzheimer de alegrías y al sobreconocimiento de lo funesto. No compares mi ¿Cómo dominio. fue esto? Espérate, ¿me qué? Y claro, uso las letras para que es más fácil de entenderlo y de poder regresar, porque al solitario hay que poder entenderlo y hay que poder desglosarlo leyéndolo. It's better to listen to him and to read him at the same time so that you can break down his lyrics. But I like that si la emoción es un recuerdo del futuro, if the emotion is a memory of the future. That is such a contradiction. That is such a dichotomy. Eso es una dicotomía. Es más un oxímoron que el recuerdo del futuro. Because you cannot remember the future. Isn't that interesting? Yo me lo encuentro interesante. No sé ustedes. Yo sé que a veces me clavo en tonterías, pero esa frase ahí me gustó. Si la emoción es un recuerdo del futuro. Pero la emoción de cuando te emocionas con algo, okay, so you mean the emotion, like you get excited, I guess, about something. You get emotional about something. But emotional in English means sad. Not sad like that. It's emoción in Spanish is more like, you know, you're excited. You're looking forward to that. Y la memoria se sostiene en paroxismos. Oh my God. And memory, so you keep memory. En paradoxes, en paradojas, en paroxismos, o sea, en cosas paralelas, ¿no? Me condeno hacia un Alzheimer de alegrías. So I condemn myself into Alzheimer's the you forget. So he's going to forget everything that is happy. Se va a condenar a no tener recuerdos felices. Eso es lo que yo entiendo. No sé ustedes, díganme. Los que son más inteligentes, los que se creen que porque escuchan al solitario son inteligentes. I swear to God, I'm sorry to say that, lo siento, pero es que a veces la gente deja uno disparate y otros le contestan, gracias. Hubo uno que le contestó a alguien y le dijo, oye, tú escuchas al solitario, como que tú no aprendes el mismo solitario, porque una de las cosas que hace el solitario es decir que la gente que se creen inteligente son las que son menos inteligentes. That's one of the things that he says. And people still do it. And then he says, el solitario también dice, no porque leas algo, dice el solitario, no porque leas algo te hace inteligente. Not because you read something about something that makes you intelligent. And people think that because they listen to el solitario that they're intelligent. Y hay gente que piensa que escuchar, ni siquiera leer, que escuchar al solitario lo hace inteligente. Hay gente creídas. En todas las fases, ya sea lo que son ricos en inteligencia como que son los que son ricos en dineros. Y también lo que son pobres, pero esos son más, ¿cómo se llama eso? Más iluso. Because if you're poor and you're pretending to be rich, you know, whether you're, and if you're dumb
And you pretending to be intelligent, that too. Pero es más fácil que se note el que pretende ser inteligente al que pretende ser rico. El que pretende ser rico es más fácil engañar. Pretender ser rico es más fácil de engañar, porque la gente no sabe en cuánta deuda está metido. Si nace el desdichado y muere el hombre, esclavizado en la promesa de su cumbre. Si la emoción es un recuerdo del futuro y la memoria se sostiene en paroxismos, me condeno hacia un Alzheimer de alegrías y al sobreconocimiento de lo funesto. No compares mi dominio del martirio frente a tu metafísica de azucarillo, con versos vacuos para un público puberto y frases al alcance intelectual de cualquier niño. Pueden llorar hasta fundar un nuevo océano, pueden patalear, tirarse de los pelos, admitirme filósofo del milenio, o pueden demostrar que son idiotas negando que soy un genio. A veces me siento frío y sin corazón al arrojar obras de arte a merced de la incomprensión. Mientras la masa las masacra, lo contemplo con la sucia mirada de un asesino indirecto. Trituradores de basura son los oídos de la plebe, incapaces de saborear lirismos tan sutiles. Y aunque tuviesen bocas para lo sublime, de nada sirve el paladar para el que engulle. Soy un escritor execrado, un impío y límpido compositor de lo profano, odiado por cristianos por motivos que aún no sé. Su dedo acusatorio me injuria de matadioses. Agradezco. Dice que no sabe por qué lo odian los cristianos. He's like, I don't know why Christians hate me. But he also talks about how people deny that he's a genius. La gente que niega que él es un genio. Y a veces se siente mal tirando esa lírica para gente que no la entiende. Y aunque la entiendan, dice, aunque la entiendas, si te la engulle, me imagino que si te la tragas toda y no la sabes expresar, no la sabes desahogar. Entonces, ¿de qué te sirve? If you don't know how to break it down, if you don't know how to desglosar, desglosar, if you don't know how to break it down, si no sabes desglosarla, si no la entiendes, ¿de qué sirve? Si solamente te la estás metiendo. Eso es lo que yo me imagino que es engulle, como que te la tragas y no de verdad la analiza, la saborea, la captas, aun cuando tenga las labias o el vocabulario para poder desglosarla. Eso es lo que entiendo, that's why I understand. I might be wrong, puedo ser que esté en lo incorrecto, déjenme saber. Son los oídos de la plebe, incapaces de saborear lirismos tan sutiles. Y aunque tuviesen bocas para lo sublime, de nada sirve el paladar para el que engulle. Soy un escritor execrado, un impío y límpido compositor de lo profano, odiado por cristianos por motivos que aún no sé. Su dedo acusatorio me injuria de matadioses. Agradezco los galones que me brinda, su rabia despectiva hacia mi cualidad inmunda. Mas su torpeza proyecta un reflejo inverso que recalca la potencia destructiva de mis versos. Alguien dijo en un comentario que yo leí, no hay nada más, no hay más odio, no hay odio más grande que el amor de un cristiano. I read somewhere and somebody wrote in a comment. I can't remember the name of who wrote the comment, okay? Or else I would give him credit. Yo quisiera acordarme de quién hizo ese comentario y le daría crédito, pero lo leí y me quedé con que, ah, eso es verdad. Y debí tomarle foto, yo tengo que tomarle foto porque esa gente tiene que darle crédito. A lo mejor lo dijo alguien más y esa gente solamente lo está repitiendo. No hay nada peor que el amor de los cristianos. No hay odio más grande que el amor de un cristiano. There's no greater hate than the love of a Christian. Because he say that he doesn't understand why Christians hate him. But Christians hate him because you can, it's like Muslims. Can't talk bad about Allah. You can't talk about Muhammad and the Muslims, actually, those other extreme will kill you. So will Christians. También los cristianos te matan, los extremistas. Pero eso es una razón por la que te odian. That's the reason why they hate el solitario. ¿Cómo que no vas a entender por razones que un hombre tan inteligente no va a captar que esta gente son bien cerrada? Si estás hablando de la plebe, de la muchedumbre, los cristianos dicen, quítate que ahí te voy. Christians, if he's talking about plebeians and people, the masses, how they don't are not able to enjoy subtle messages, you think the Christians will? Christians are like, get the hell out of the way. Remember the dark ages. We would have been more advanced
Had they been no Christianity, no Vatican, hubiéramos estado mucho más avanzados si el cristianismo, el Vaticano, no hubiera existido. Fueron 100 años, 100 años que no tuvieron, 100 years, where no scientific advancement, cuando no hubo avance científico, porque lo quemaban, they would burn them at the stake, o lo mataban, o lo, lo ejecutaban a todo. No dejaban crecer. Y esta gente todavía, si tú le hablas mal de Jesús, o tú le dices que Jesús no existía, o tú le dices que Jesús era gay porque se besaba con Pablo, o tú le dices que Jesús le gustaban las prostitutas, se ponen bravo. They get upset, they get mad, they're like, you're blasphemy, blasfemio. Y no va a entender, diciéndole que no existe. Nada más con decirle que no existe, ya estuvo. Por motivos que aún no sé, su dedo acusatorio me injuria de matadioses. Agradezco los galones que me brinda, su rabia despectiva hacia mi cualidad inmunda. Mas su torpeza proyecta un reflejo inverso que recalca la potencia destructiva de mis versos. Podría concluir con todo y volarme los sesos. Tal vez podría masturbarme hasta el exceso. Pero una lucidez me sacude por dentro y me hace ver que soy el único capaz de hacerlo. Siento de veras transmitir lo que acontece, pero la muchedumbre es mediocre a la par que imbécil. Probablemente no se salve ni el oyente que tras esta frase asiente sintiéndose diferente. La historia habla por sí sola, su expresión demoledora no admite el más mínimo ápice de duda. Ahí está, para la gente que me tira y me dice cosas ahí, cuando se enoja, cuando yo hago un comentario, lo que sea, que no le gusta, que no está de acuerdo. Ah, sí, se enojaron con muchas cosas que yo dije de solitario, pero. ¿Qué voy a hacer? And he's saying it right there. He's like, maybe the people that are saying yes, I react to, I understand what you're saying. They're the stupid ones. Ellos a lo mejor son los idiotas, los mismos que están asintiendo, diciendo que sí, y él está hablando de ti. Ah. Lo que acontece, pero la muchedumbre es mediocre a la par que imbécil. Probablemente no se salve ni el oyente que tras esta frase asiente sintiéndose diferente. La historia habla por sí sola, su expresión demoledora no admite el más mínimo ápice de duda. Dado que libre pensador es opuesto de masa, todo triunfo de genio en sociedad es una farsa. Por eso el peor filósofo es el más venerado. Impera el juicio desquiciado de la población. Decir que Nietzsche fue un desconocido es complicado. Viéndose Culturbio y Snob rendido a Platón, el primero deificado a niveles intransmisibles, murió siendo un don nadie hasta que lo propulsó Hitler. A ver si aprenden que toda fama es mentira y el fenómeno fan la amiga de una fila de Ahora está hormigas. diciendo que Nietzsche fue promovido por los nazis. I didn't know that. Nietzsche was promoted by the Nazis. Que Nietzsche se murió siendo un don nadie, pero espérate, entonces toda la fama es mentira. It's like every fame, this you will learn, the fame is a lie. Por eso el peor filósofo es el más venerado. The worst philosopher is the most revered. And he's talking about Nietzsche. Decir que Nietzsche fue un desconocido es complicado. Saying that Nietzsche was not well known when he was alive is a little bit complicated. Looking at that cultivator is not rendido a Platón. It's not rendido a Platón. Okay, like saying that is being, it's not being Plato. Plato was not known when he was alive. I don't get that. Viendo ese cultebrio y es no rendido a Platón. Y es no. ¿Qué quiere decir eso? Es no. What does that mean? Decir que Nietzsche fue un desconocido es complicado. Viéndose Culturbio y Snob rendido a Platón, el primero deificado a niveles intransmisibles. El primero edificado en niveles intransmisibles. O sea, Nietzsche fue like he's been like a deity, like considered a god by many. But he died being unknown, an unknown. Ah, okay. Pero se murió siendo un desconocido hasta que Hitler lo promovió. So let's see if you learn.
sigue siendo un don nadie hasta que lo propulsó Hitler. A ver si aprenden que toda fama es mentira y el fenómeno fan la amiga de una fila de hormigas. Todo es psicología, instinto gregario. Les falta leer más víctimas del engaño. Por eso río a la duda del inocente que pregunta por qué no se le hace justicia a mi arte. Yo te lo explico, de maestro a discípulo. Mejor dicho, ya lo hice, versos atrás queda explícito. También me frustro, pero socio da lo mismo. Mientras quede en pie un reducto que entienda algún silogismo. Tampoco se puede aspirar a la cumbre con obras que no logra comprender la muchedumbre. Mi densidad se les atora en el esófago. Para digerir esto necesitan cuatro estómagos. Y demasiado que hemos llegado a este punto. Jamás imaginé tanto antes de muerto. Cuando la palma y mi nombre se haga leyenda, decidle a todo el que venga que se vaya a la mierda. Pero si... So he's like sending everybody to hell. Está mandando a todo el mundo por un tubo. So everybody go to, he said go to the excrement. You know, that's the translation, but it means go to hell. Like everybody wants, once I'm dead, don't come now honoring me. And then the people saying that, oh, my art, how come I don't explode? How come I'm not more famous? It's obvious, it's because of my lyric. Es por su letra, dice, es obvio, es por mi letra, que yo no voy a tener fama, porque no aceptan, es muy difícil digerirme. Lo de él cae pesado como la malta. Su lengua cae pesada como la malta. His tongue is heavy, you know, so it's hard to digest what he says. You know, he's like, if for me to get to the top, in order to get to the top, you got to write simple rhymes. Tiene que escribir rimas simples. Tiene que escribir rima contagiosa de alegría, porque la gente no quiere saber la verdad. Y eso es realidad. Eso es verdad. La gente no quiere saber la verdad. La gente no quiere oír las cosas feas. La gente solamente quiere oír cosas bonitas. Y está bien. Si en su vida hay muchas cosas feas, no lo niego, porque yo lo he hecho. Cuando yo he pasado por momentos malos, por momentos rachos, yo no quiero estar oyendo cosas que me van a poner a deprimir más, porque eso no me va a ayudar en nada. Yo quiero escuchar cosas que me van a hacer salir hacia adelante, que me van a dar ánimo. Like when I'm depressed, I don't want to hear things that are sad. I want to hear things that make me happy, that help me get out of it, that push me through that phase, you know. But at the same time, once I'm in a good space, I also do listen to things that are real, even if they're hard to digest, because I got to keep a grasp of reality. Pero cuando estoy bien, cuando no estoy mal, no tengo problema, no estoy depresiva, sí escucho cosas que son difíciles de digerir, porque uno tiene que ver la realidad, también uno se puede escapar, uno no se puede quedar en una burbuja de confortabilidad donde todo te va bien. Es lindo y hay que aprovecharlo, hay que disfrutarlo, pero tampoco te puedes quedar así todo el tiempo, porque eso no se va a quedar así. Algo va a pasar que te va a cambiar. Y después, y si no estás preparado, you have to get ready, you have to prepare yourself, you have to be uncomfortable. You have to put yourself in an uncomfortable situation. Tú tienes que estar incómodo. Tú tienes que ponerte en situaciones incómodas. Más cuando todo te va bien. Porque cuando viene la vida y te lo da, pues ahí está. ¡Iros a la puta mierda! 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 Iros a la puta mierda. Iros a la puta mierda. Puta mierda. La puta mierda. Bueno, ya ustedes saben. Pero no se vayan para allá. Denle un like antes de irse para allá. Give it a like before you go to the PM. Suscríbanse, déjenme sus comentarios, qué piensan de la canción, añádanle más, analícenlas más todavía de lo que le he analizado yo. Analyze it more than I have analyzed it. What do you guys think? Y yo sé que algunos de ustedes me van a decir del pasado que él tiene, lo que pasó, por eso está así, pero yo creo que esto es más porque no lo reconocen su lírica, porque no le dan, y él lo entiende, pero él tampoco quiere llegar a esa cumbre. Él quiere que lo aprecien como es, porque la gente no aprecia. You don't appreciate it. Anyhow, take care, guys. Bye.